Caernarfon, croeso ato ni. Gêm anodd, canlyniad teg, beth ti'n meddwl? Oedd yn diwedd, dwi'n meddwl, oedd hi'n bach rhy open iddyn ni. Oedd hi'n bach end-to-end, ond na, dwi'n meddwl sa'n ni wedi cymryd pwynt cyn y gêm, so digon teg, swn i'n meddwl. Mae rhaid i fi ofyn i ti, braf yn ôl yn gwisgo Crys Caernarfon? Yndi, braf bod yn ôl, yndi, just eisiau trio enjoyo a just chwarae cyn gymaint o gêm a dwi'n gallu. Dwi wedi bod allan ers few weeks, so just trio bildio'r fitness na'n ôl fyny o anna, gobeithio, mae'n neis bod yn ôl. Ti'n dod yn ôl ar gyfnod diddorol, achos maen nhw wedi cryfhau, mae yna chwaraewyr opsiynau, ni'n gweld hynny heddi, mewn trwbl ar ei holi, dod o chwaraewyr oddi ar y fainc i gael pwynt. Be wneud i o garfan Caernarfon ar hyn o bryd? Mae'r garfan yn rili cry. Mae ffys di wneud mae ffys di recruitio dda yn y ha, a mae'n neis dod nôl fewn i'r garfa yma sydd yn mynd i gobeithio fod fyny na'n challenge am y spot Europe na erbyn diwedd y tymor. Nhw'n mynd ar y blaen o'r gic o'r smotyn. O ti'n gweld honna? Beth o ti'n meddwl o'r penderfyniad? Dwi'n meddwl, da ni wedi gwachod i nôl. Dwi'n eisiau dweud gormod, ond dwi'n meddwl mae chydig bach yn hash, dwi'n meddwl ar hynny, ond na. Ail hanner yna nath ni wneud wych i ddod nôl fewn i'r gêm fel a points teg swn i'n meddwl. Beth nath newid yn yr ail hanner achos oedd y momentum gyda chi erbyn y diwedd yn bendant? Oedd, just athyn ni sort of few peth allan half-time, just angen cadw'r pêl a falle, just a cluso hi fyny, oedden ni'n gwybod efo'r quality sgenna ni sa'n dod a oedd hi'n danos yn y diwedd na, sa'n ni wedi gallu ar ni greu ddigon o chances i gyro'r gêm o swpath, ond na, hawn ni gymryd pwynt ar y ffordd yma. Sion, diolch yn fawr iawn am dy amser. Gwych gael sgwrs dy ti.